Ffugio mewn i'r gym, y ddyliau ffug o bywyd byr. Ar ran sgiliau i fod yn rapiwr, dwi'n meddwl mae lot o'n ymwneud wneud efo rhythm, o dwi'n teimlo. Dwi'n licio ffordd mae geiriau'n llifo, a mae hynna rhan fwyaf yr amser yn pwysicach weithiau na beth ti'n siarad am. Yn amlwg, i gael y ddau yna'n perffaith ydy, fatha'r dyna ydy'r top y gêm, dwi'n gallu siarad am pethau pwysig a llifo. Ond mae lot o'n ymwneud efo'r llif. Ti'n gallu siarad am y pethau pwysicach yn y byd, ond os ti'n mynd llifo ar ben curiad tra ti'n deud o, diw'n mynd dod drosodd yn... Mae'n anodd esbonio. Dwi'n siŵr os da chi'n gwrando ar lot o rapiwr, da chi'n dall beth sgynnau. Mae rapio yn bendant yn helpu dysgu iaith. Pan o'n i'n ysgol, o'n i'n sgwennu pob dim mewn fformat odl. Felly os o'n i angen cofio rhywbeth, os o'n i'n rhoi da mewn dau llinell bach, os o'n i'n cofio fo gymaint hawsach, a wedyn os o'n i'n mynd ati a sgwennu cneuon cyfan amdan y pwnciau falle. Ond yn amlwg weithio, os ti'n mynd i mewn i wneud y gain neu be bynnag, a mae'r pwnc ti wedi sgwennu am ddim yn dod fyny ni ar y cwestiwn yna, mae'n gallu bod yn tricky. Ond o'n i'n cofio bod dim trwy odla. Mae'n jyst y rhythm eto, dwi'n sticio yn dy bendi. Mae'r iaith Gymraeg yn diddorol i rapio mewn, achos mae'n gymaint o llif i'r geiriau. Ti'n mynd gael llawer o hynna yn Saesneg yn amlwg, mae'n galetach mewn ffordd, ar rhan y sain yr iaith. Mae sain iaith Cymraeg yn... Mae'n gymaint o llif iddo fo. Ac yn amlwg, da ni'n enwog am barddoniaeth y falle. Mae'r ddau yn dod o'r un lle. Mae barddoniaeth y rap. Mae'n gyn dod o'r un lle. Os ti'n mynd yn ôl i'r oesoedd, o'n gyn ti beirdd efo pastwn, nocio'r y llaw. A beth sy'n nhw'n neud ydy... sy'n nhw'n neud barddoniaeth nhw ar ben y curiad na. Sydd fatha hip-hop, old-school mewn ffordd yn di. Felly... Di mae o'n hawdd i rapio yn Cymraeg, ond mae'n dibynnu os ti'n siarad Cymraeg, ti'n dall beth gynnau, so ti'n gallu rhoi hwnna i unrhyw iaith, really. Ond os ti efo lot o cariad at beth ti'n neud, a'n aml ti'n di ffeindio'n hawsach. Fel afer, dwi'n gael ymateb eitha da o fewn gweithdai. Y prif reswm ydy mae'r genhedlaeth newydd yn weld beatbox fel rhywbeth cool. Pan o'n i'n ysgol, yn anffodus, do'n am byd yna i denu fi fewn i'r iaith, felly nes i mynd yn erbyn siarad Cymraeg, os ti'n onest, yn tanu fi cyrraedd coleg. A nes i clywed un o ffrindiau fi'n rapio yn Cymraeg. A dyna oedd y tro gyntaf i clywed rhywun yn cymryd ei iaith a roed yn mewn context modern. A tro gyntaf i clywed hynna, ni fel, o, mae hwnna'n... Waw, ti newydd chwael i reality fi amdano iaith Cymraeg. A dyna beth nath gael fi fewn i dysgu'r iaith a datblygu hynna mewn i rap a barddoniaeth. Felly pan dwi'n dangos hynna i plant ifanc, mae'n rapio yn Cymraeg, oh no way. Wedyn dwi'n dechrau, mae'n fel, oh no way, mae hwnna'n actually, oh, mae hwnna'n pretty cool. A wedyn, yn amlwg, da ni efo'r cysylltau yna wedyn. Unwaith mae'r cysylltau yna wedi cael ei osod rhwng chdi a'r gynulleidfa. Na fo wedyn, ti jyst angen rhywbeth i creu y cyswllt yna. A fel arfer, rap, beatbox, mae hyn i gyd yn pethau sydd yn cool. Felly, dwi'n cael ymateb da fel arfer. Ond dwi'n mynd rhoi pressure ar neb gwaith, os dyn nhw'n licio fel, wel, dyn nhw'n gorau gwrando, felly dwi'n mynd meindio os maen nhw eisiau gwneud beth bynnag arall. Ond fel arfer, yn gael hwyl, dyna ydy prif beth, gael hwyl yn gwneud cyfloriaeth. Cwyd yn y canol gyda thaged o fe.
Make it a thousand.